yina. Bonso balutela vo kedika nani lusolele yinga una yala nza. Ngunza yandi una ya? Yala nza. Ngunza yandi una yala nza. I dina bana bame, inga kedika nkembe bonso bwabu mu beno. Inga luna kala e lusambu. Ngendo lwa beno inga. Mpeve za lunungu inga yena vana ntadisi a beno. Mais kansi inga kedika bu luna bwabu, kedika tuka bwabu, luna tula inga nzila beno wonso kedika inga muna moko ma mvangi. Mvangi si kakuludiatisa. Inga masakuba si makala ku nzila. Inga mambu za mpila mpila, binkaku si makala ku nzila. Mais kansi ndombele kamosi katesa masakuba ko. Bu luna kwenda vo bonso luna kwendila, inga bonso bo buna inga luna vutukila. Lutukumvisa? Ingeta. Tata, ubasonga nkima sivi nge mwene. Panza moi ezobeta boye, ezobouger boye. Vo mono nsidi bobo, yani ke tavanga. Lokola seconde ya moi. Soki nga natie boye, ye mpe azotia. Vo mono katu sekeli.